palayawan, may amay ako sa langit, gapalang gagid sa akon. Anak king si Jesus, king padalaya sa katawan, nagpalansang siya sa krus, sagod utang tamabayaran. Kahit tanan kita, lupagin sa kasalanan, kamatayon lang kita niyang inupataw sa akon. Pero mas king pili niya, nga kita ang hugakumon, maski baylo pagkabuhi sang iyang anak na bukong si Jesus. Paagi para kitang maluwas, palanggan niya sa aton hindi matakos, nang sa tiyan sa kamot ang iyang anaagong natubos sa atong kabuhi, pag-isiya kamatayon. Kamot, mga panglambot, ugay mo ginon kay agod, makakapot ang akong pagtuo. Pero paano natin balikan niya ginhimo sa aton, kung ginaunan naton ng aton kaugalingon? Gapadala kita sa bagay nga kalibutanon, imbis nga siya lang ginadapat ang aton unahon. Pero wala lang siya gyapon, nagkapadayon sang iya pagbalangga sa aton. Nagkapanutok siya sa aton nga tagipuson, nagkatawag na siya kung tani aton siya kasunod. Makabatik ka bala, ginatawag niya ka, migo kag miga, dali pasunod siya. Kaya Yesu Cristo lang gidang tukod niya kalipayan, kaya Yesu Cristo lang gidang tukod niya kahilwayan. Di ako naluwas, Tungod sini kita ang naluwas, kaluwasan ko yara, ang kaluwasan tayo na kay Jesus. kaluwasan ko imong inpalapit. Pagtungod sini nakilala ka, nahibaluan ang himuan. Pagtungod sini ako nahangpan, ikaw ang kabangganan, ikaw ang higikanan sa Paraan siya, tulok ka lang sa palibot, makita mo siya sa TV, pati radyo, maski Facebook. Kapag lambot siya sa atin, sa damo nga pamaagi, batsyag-batsagunta lang siya, kagkita magapamati sa iya at tuwag. Hindi na magpabungol-bungol na hutig yung imong ngalan, hindi ka na magpadungol at siya tanan. Pasod na siya si mo kabuhi, kagpasod di siya si mo tagipusuan, magkahari, masaligan mo siya. Wala na siya nagpangwakli, stawag mo lang sa iya, na siya magpapamati si mo. Kita nyo, dako atong kabalasan, tungod kay Yesu Cristo, kita tanan ng kaluwasan. Ano man magkilig tabo, hindi yan kapagpabayan. Pag umaya sa atin, wala ka sa katapusan. Nagpapalangga niyo siya, nasiga na, isinggit natin sa kalibutan. Pagpalangga ta sa aton niya kamay, tunganig ko magdeklara sa aton niya paghigod, makapag tayo sa iya. Come on!